mollo o ileng wa latswa le go gapeletša gore bjo bongwe ba maokelo a magolo ka Gauteng bo tswalelwe le lekgetlong le go gonona sebakwa ebile go se obamele melawana ya tšhireletšo le lephelo. And after locating the fire hydrant, when we wanted to connect to the fire hydrant, we find that the couplings were missing because they were not there, so we couldn't connect to the fire hydrant. So we had to do what we call water shuttling. The time that we went out to get the water from another source, the fire reignited and then moved on. Tona ya Gauteng David Makhura o re o tla fetola ka botlalo tabeng ye ge a sena go amogela pego ya gore go diregileng. We've got the teams that are the structural engineers that are responsible for the conditions of our building. They are doing an assessment. They'll give us a report. DA le tše dingwe tša di-unione di re mollo wo ga se be se maaka go bona. We've had 4 hospitals on fire in the last 6 years. We also had the terrible fire at the Bank of Lisbon building, which started the head office of the Gauteng Health Department. And the Premier of Gauteng has still not released a report on the causes of the fire at the Bank of Lisbon building. I think we need to have accountability. In a several meeting we've raised to the government of Gauteng, in a several meeting we've raised even in cabinet that that hospital and many others do not comply. Ditsebi lekaleng le di re go be go swanetše go be le motho yo a beang leitlho maatla le maemo a di dirišetša go tima mollo ka dinako ka moka. Every company, whether it be a manufacturing business, whether it be a hospital, they need to have a health and safety management system. They need to appoint people in writing as to what their roles and responsibilities are, go on for the necessary training. Kotsi ye e diraga mengwaga e meraro ka morago ga gore moago wa mmušo wa Bank of Lisbon o se le go bolaya batimamollo ba bararo. Kobamelo ya melao ya tšhireletšo moagong wo e be e le go diperesente tše 21 empa le lekgono le ga sanka go a dirwa pego ka ga dinyakišišo tša mollo wo.